Watukufu wandzani ikao ngamdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM. Ntsosa na salamu ndo zahanyu, ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Miongoni mwa ye maridjali wapvuha harumwa le djera la Hambu, tsimwambiani kaya ngasina makandida mararu wakahu nda harumwa zehele ikao zaho siku wa leo inu tarehi 12, e kandida ye mdzima Nour El Fath, wa pvili Kassim El Amine, na Ibrahima Moussa Mbambani. E maridjali waili wanu, Kassim El Amine, mkazi wahe le djera la Hambu, yapvuha ho mdjini Singani, miongoni mwe makandida. Nana Ibrahima Moussa Mmadi Mbambani, miongoni mwe makandida, wana watwaniya, wana waamini ukaya leo ngiwalindao maudu, waamini ukaya wo mwendo wa utsaha wadjilekeze waonese le djera wakati udja. Tsimwambiani ukaya maridjali wanu wahisa ngwaonesao ezapvira zatsu wanika, amma ngwa continuer nkomba yapvo Kassim, professeur Kassim El Amine, ngudjimliso ha makalima matiti, yapveshele marahaba, yaonese hayini tabu zaparihaniha, yarudi ya confirmer Wakomori wahe le djera la Hambu ukaya ngwao harumwa ye mbwana ya hutsaha watwani wahe ntsi ya Hambu nane Komori. El Amine ngudjoronesa he namna inu. Watukufu, mtsilatse esindano. Wakomori watukufu, djimlifu wahanyu, watukufu wahe le bavu la Hambu, assalamu alaikum. Nangu ndele tasila leo, madeli wantru pia wazidjuwao, djuha, shelewa ne zevoti, ya mawakala. Nangu ndele tasila leo, zidjumwa, dénoncer ezitrendwa za udja za makiesi, ikao zikana ye maraisi waheze bureau de vote, harumwa omahalani pia, uwaswili elera ya ubaya ze vote, rizamba pvo mtsana, ngarudi rizambe ya ukaya ngari dénoncer uze eshitrendwa sha udjaza makiesi ya vote, ikao shifanyishiwa ne maraisi waheze bureau de vote, no ikao waka dona. Sha nirenge shabaha shinu, hususwan, nipveshe marahaba mendji, mendji, wakazi wahe le bavu la Hambu ikao warenika uaminifu wahao siku wa leo, emashujaa wa Hambu ikao waharaya ezindrongoo ikao ndo rienshiwe makati yanu, mashujaa ikao waharaya enamna ikao ndo entsi yendesiwa makati yanu, wandru wao ngariwapveshelo marahaba mendji, riwambie ya ukaya, e bwana kedjazi ya pvanu, riwambie ya uka maudu ngayandisao leo, le combat continue, marahaba mendji, ngaridjo honana ze ntsihu zidjao tsena, rimene combat, inshallah. Wangalizi mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, ntsosa na salamu ndo zahanyu. Rimwambiani ukaya kapvatsi wakati ridjo ulatsa na pvanu harumwa ze lele mama ikao rimwambiani zo, amma wanazidjana hama nda wanu, makadre wahe le djera la Hambu, wakahandza ili, walo na fikira zahao mshindzi, za utsaha ili, waonese omwendo ikao ngwadjo uhutadjia harumwa le bavu. Ngaridjo ndo mmikani hambapvi, hambapvi, mwishiya izo ikao professeur El Amine, candidat miongoni mwe makandida wahe le djera la Hambu, hadungwa ni Ibrahim Moussa Mmadi Mbambani. El Amine haonesa ukaya uridjali wahao kudjazi ya pvanu, amma ngwaonesao ukaya pvapviri acte ikao katsuwafiki no mwendo. Ika wadjibu Tropic FM, oliho nde hazi zirilo nizo pvanu, ngaridjo ndo mmikani nukta ha nukta, rimwambieni ukaya wamba e combat continue, ha ukaya ngwandzao usawa, ngwandzao umakinifu wa roho, ngwandzao voti za kweli, ngwandzao waonese ukao wo miongoni mwa wanu wasoma walio harumwa le djera, na ukwadja shangaya. Ntsosa na salamu.